Бзиара умаз узҿи аҽнышьыбжьон? Бзиара ббап. Ҳамидан, нас ишырҳәо бымдыруеи, ашықәс ҿыц ушаԥылаз убыс иухугоит ҳәа, саргьы аспорт сҽазыскырц сыӡбеит. Сыфатәгьы ацклаԥшра салагеит. Аҩыза, излазбо ала, уара аԥсуа қәранҵыра ду ануҵарц уҭахуп, усума? Ҳәарада, исҭахымда уи? Ус анакәха, ақәра ду маӡас иаҵоу еилаҳкаап, Жәындәрыԥшь ақыҭаҿ дынхоит 90 шықәса зхыҵуа анхаҩы. Уи узҵаарақәа зегьы рҭак аҟаҵара илшоит сгәахәуеит. Нас, ус анакәха, аамҭа азаҳгои, ҳцап иахь. Ҳара ҳамҩахыҵит 10-ҩык ахшара ирабу, 16-ҩык амаҭацәа змоу Анатоли Чалмаз ишҟа. Ашҭа ҳшааҭалаз аԥшәма иаразнак даҳԥылеит. Ҳаззааз анеиликаа, мап ҳцәымкәа ҳазҵаарақәа рҭак рыҟаҵара дақәшаҳаҭхеит. Ҳара аинтерес ҳаман абри аԥсуа қәранҵыра маӡас иамоу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Маӡак амоуп ҳәа сгәы иаанагом. Ари ауаҩы данишуа, ицишозар ҟалап ашықәс ииҭоу. Аԥсуа қәранҵыра аиуразы, иҳәап, шәара ҷыдала шәыфатә шәацклаԥшуама, ма шьыжьнаҵы шәгыланы, иҳәап, абаҩрҵәырак ҟашәҵома? Абаҩрҵәырагь хәыҷык ҟасҵалоит сара. Сара убас ианакәзаалакгьы, сҭаҳцәараныгьы саныҟала, 61 шықәса рзоуп. Сара сҭаҳцәароуп, шьҭа сҭаҳмадоуп, ахәыҷқәа сымоуп, егьуп ҳәа саҟәымҵӡеит сара. Уи абаҩрҵәыра ҳәа сара акаамеҭқәа ҟасҵомызт, егьоумызт, аха агәашәаҟынӡа сыҩрацәа рцаауашәагьы, нас абри аусура сацәашәаӡомызт сара. Шьымҭан сгыланы ҽак ктәума, ацә ктәума, џьқәреиума, уҭраҭыхума, иҳамоу зегьы напыла аус азаауан. Уигьы баҩрҵәыроуп. Убри иуала ишәықәыргылоуп акәымзар, мамзар сара спортзалк аҟны сцаны аспорт саланагеит ҳәа уи иуа сымаӡам. Нас, иҳәап, уажәы ашьыжьымҭан шәгыланы агәашә аҟынӡа шәыҩуа шәцо, уажә иахьагьы? Сыҩны сцаӡом, аха шыримшагам сцоит. Иаарццакны, аԥасақәа реиҳа. Сара уаԥшьала саауеит. Иауазар, еиҭасцоит. Уи алаҵәҟьа сыԥсы ҭоуп ҳәагьы сызҳәаӡом, сызҿар иалаҳхит. Иҳәап, хьаак шәызцәырҵыр, ахәшәқәа уамак азҿлымҳара рышәҭаӡом, аха аԥсуа хәшәқәагьы ыҟами, убарҭ рыгәра жәгома? Агәра угаратәы ихыҟақәоу ыҟоуп абарҭ ааҵкьынжәлақәа, агәыхьгьы, абри арастройствақәагьы ирымаҭәақәоу ахәшәқәа аадыруеит, нас аҭакәажәцәа ирдыруеит, егьиуеит. Сара саҵкьыс еиҳабу саҳәшьеиҳабы абра дтәоуп, дышәныҟәаӡом. 93 шықәса дырҭагылоуп. Абри ҳа ҳгәараҭаҟны иԥшыз, абри иқәра маҷын, дхәыҷын уҳәаратәы, шамахамзар аӡәы даҳцәымԥсӡацт. Шәара 10-ҩык ахәыҷқәа шәрабуп, шәара аҭаацәара шәаналала шаҟа шықәса шәхыҵуаз? 39 шықәса схыҵуан. Арра сыҟан, сааит, 57-й год азы Ленинград сыҟан. 51-й год азын ԥҳәыс дазгеит, май 27-го. Убри аахыс аҭакәажә лареи сареи шьҭа ҳазыдакәымзар, акрынҳалшоз, абас са сеиԥш иааиуагьы авараҳа днартәаны, кәтык изшьны, са сеиқәкәашк изшьны, ихәы ааҟаҵаны егьины акриҿаҳҭугьы уаҟа. Уажәы аӡӷабцәа иҟарҵоит. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы шәхы зланыҟәыжәго, ишәымоу иҳәап, аҭиразы џьара шәырхқәак, ма уҭраҭыхқәак шәымазар? Мандарин рацәаны иҳаман, уи ачымазара иахьыз иаҳцәагеит, уи аӡәы иҳамоу егьыҟам. Ашәыр бзианы иҳаман, нас ҳара адгьыл ҳамоуп, арахә ҳамоуп. Уи афатә ҩажәтә иҳагӡам. Базар аҟныҵәҟьа ҳамцар ҟазшьа ҳамам ҳҳәо, шамахамзар ҳаҟаӡам. Иахьа аҭакәажә лареи сареи 37 нызқь рҟынӡа апенсиа ҳауеит. Ҳалаӷырӡ ҳаҵәҟьа ҳаҟаӡам. Иара Асҭана ақәра ду аниҵар иҭахуп. Иабжьажәго иаҳҳәап, дзықәныҟәатәу аԥҟарақәа арбанқәоу? Уи ақәра ду анызҵар зҭаху, анцәа ҳазшаз улахь ианиҵазароуп. Акәымзар, сара ак сылшо, бара ак былшо иауӡом. Иашоуп, уи лахьынҵоуп, аха иҳәап, шәара есыҽны аспорт нас шәхазышәышьҭит, иара аспорт уамак рызҿлымҳам, убас уи аганахьала. Убригьы зегь ҟанаҵеит ҳәа узҳәарым. Аха уи иашак. Аспорт ҟаҵаны амла уакуазар, иугәа иҭаӡамкәа, уажә акы еиԥшӡам. Хәыҷык ҳгәаҭарақәа, уи бзиам зҳәода, цәгьа иҳәаӡом. Сара исымаҭәоушәа сгәы иабоит. Арыжәтә зжьо ҟалаӡом, аҭаҭын сахәаӡом. Абар шьҭа 30 шықәса ҵуазар ҟалап аҭаҭын самахәеижьҭеи. Арыжәтә 2013 шықәса, 3 шықәса раахыс арыжәтәгьы арџьан хәыҷык азна ицоуп, ҳацҳәозароуп. Абас мацара. Уи аҭаҭынгьы иахәо сымоуп сара, сыҷкәынцәагьы ахәоит, сгәылацәагьы ахәоит, аха уи аҭаҭын дахәан дагеит ҳәа уаҩы-уаҩгьы сыздырӡом. Анатоли Кәасҭа-иԥа, нас иҳашәҭаз аԥшьгарақәа хымԥада хшыҩзышьҭра рзаҳуеит, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Иҭабуп. Ҳамидан, бара Жәындәрыԥшь раԥхьаӡа акәны баҭаам, ари ақыҭа иазкны ибдыруеи? Асҭан, сара Жәындәрыԥшь зныкымкәа саҭаахьеит, араҟа жьрацәарала иззааигәоу ауаа нхон. Иара Жәындәрыԥшь ахаҭа даара ибеиоу қыҭоуп, ауааԥсырагьы рыҿцәажәара агәахәара ду наҭоит, агәра усыргоит. Ҳамидан, Жәындәрыԥшь, Дәрыԥшь, Гьечрыԥшь, Цандрыԥшь рыхьӡқәа еиԥшуп абарҭ? Ааи, ҳәашьала еиԥшуп, аха доусы рхатә ҭоурых ҵаула рымоуп. Иаҳҳәап, Жәындәрыԥшь иазкны исаҳахьоу, уи ахьӡ зхылҿиааз араҟа инхоз ажәла жәанаа роуп ҳәа. Иара асовет мчроуп аԥсуа қыҭақәа амчра рызҭаз, иаҳҳәап, ари ақыҭа ирааӡоз лимон, мандарин, мамзаргьы сыздырам, атунга, ачаи, аҭаҭын. Уаангыл, уаангыл, Асҭан, узҵаарақәа рацәахеит, сгәы иаанагоит, урҭ рҭак ҳазҳәо аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп, ҳрыҿцәажәап. Ҳрыҿцәажәап, ус анакәха. Џьон Хшәыд-иԥа, уажә ҳзыдгылоу аҭәаҵла 500 шықәса ахыҵуеит ҳәа ҳарҳәеит. Иара абри аҭәаҵла амҵаноуп ақыҭауаа ахьеибабоз, ргәы иҵхоз азҵаарақәа ахьырыӡбоз. Шәара ус еиԥш иҟаз аизара шәхала шәырххьазма, ижәбахьазма? Насгьы иарбан зҵаарақәоу ирыӡбоз араҟа? Ари Ҳжәандрыԥшь ақыҭа, абри аҭәаҵла игылоу ижәбо, нас, 500 шықәса аҟынӡа инеиуеит ҳәа ус иаҳдыруеит ҭоурыхла. Анкьа ус ирҳәоит, нас, акоммунистцәа рхаан аколхоз, совхозқәагьы аныҟаз, еизарак аныҟарҵоз, иара аҩнуҵҟа имнеикәаны абри аҭәаҵҟа иакәшан илатәон. Азҵаарақәа иҟазаалак, қыҭанхамҩа иатәума, егьи баша ҳҟьаԥ-ҟьаԥқәа ирызкуоума, абра еизон ҳахәыҷқәан, аха нас аиҳабцәа абас еизарак аныҟоугьы уа ҳаурыладыртәоз, аха хәыҷык ҳнаскьаны ирҳәо ҳаҳаратәыгьы нас ҳарзыӡырҩуан. Ианакәызаалак са хаҭала бзиа избон, нас аиҳабацәа анцәажәо ирҳәо ажәытә аҿатә еиҿарԥшны, аӡага бызшәа рҳәома, егьи аус бызшәа иалацәажәома, егьиума, абасқәа сазхаанқәа ыҟоуп. Жәандрыԥшь ақыҭа уажәы ихысҳәо егьырҭ ақыҭақәа саҭарымҵааит, аха Жәандрыԥшь Аԥсынтәыла, Аԥсны аҩнуҵҟа аҟьаԥ-ҟьаԥқәа Лыхнашҭоума ихырӡбоз, аизара анхдыртәоз, убас рҳәалон рҳәеит, Жәандрыԥшь ааихьоума ҳәа. Асовет мчраан Жәандрыԥшь, иаҳҳәап, иаадрыхуаз, абри аколхозқәа еиҿкааз, убри аҭоурых маҷк иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Жәандрыԥшь ақыҭа сара ҭоурыхла сазхаанугьы издыруа, анкьа иҟан ҩ-колхозкны ишаны иҟан. Ари Алда амшын Аҟәа иазааигәоу, уи усҟантәи аамҭала Ԥшьдәы ҳҳәоит, Белая речка ҳәа ихоу Ԥшьдәы. Убри ақыҭагьы абри Жәандрыԥшь акәын изҵазкуаз. Абри Мҷышь аӡы илҭаршәны, Хыԥсы илҭаршәны амшын ахықә аҟынӡа убри атерриториа рызегь Жәандрыԥшь иатәызоуп. Асовет ҳәынҭқарра ду аныҟалаз, ари ҳашьцәа бзиахәқәа дуқәа, ақырҭқәа, убарҭ аӡәаӡәала иаарго ианалага, абра Аԥшьдәы ҳазахаҿу ашыцра ҳәа ихашьҭоу уажәы, убра аҩнқәа рзыргылан, егьины иҟарҵеит. Убасҟантәи аамҭала Жәандрыԥшь ақыҭа ачаи ҟарҵахьан, ачаи лаҵаны ирыман. Убри ачаи аплантациақәа иҟаз, ҳәынҭқар ус иӡбит, ачаи егьи адгьылқәа иаҵанакуазгьы абанҭ нахьхьынтә иқәганы иааргоз, убарҭ ирырҭеит. Иахьа уажәраанӡагьы, нас, уажәшьҭа Уа аибашьра еилгеит, егьит, иахьатәи ҳаибашьра уа ҳазқыҭахеит, ари Жәындәрыԥшьаа рчаигьы уахь иазаанхт. Родион Агрба ишиҳәо ала, ачаи абагәа аҭаҭын аус рыдулара уадаҩын, уи рнапы аӡаӷь ылнаххьан. Иахьатәи аамҭазы абри еиқәышәыԥхьаӡаз ачаиума, аҭаҭынума, џьара маҷӡак иадамхаргьы еиқәханы иахьыҟоу ҭыԥқәак ыҟоума? Еиқәханы иҟагәышьоуп, аха ачаи хаҭа ыҟоуп. Уи абри ҳаибашьра анеилгагь, афабрика ҳәа иҟаз, еилаганы иахарҭәыз, уи аусура иаҟәыҵт, ихауҭо ыҟаӡам. Иара иаҭаны иҟауҵаргьы, са сахьахәаԥшуа, нас, иубаратәы иҟоуп. Ачаи аахәара иаҳа имариахашәа иҟалеит, иара аҟаҵара иаҳа џьабаа дууп, аҟәрышьгьы иаҳа иагоит, ажьгьы иара убас, нас, ажь хәыҷыкгьы даарак ирацәамызт, егьырҭ бзианы измақәоу реиԥш, аха уигьы ыҟан. Ажь уи асорт ус иҟоуп, еиҳарак абри ҳаибашьра анцоз ҩышәҵа-хышәҵа рыҩнуҵҟа ажь аурожаи амамзаргьы, иара ухәшәтәлароуп. Шықәсык бжьаужьыр ҟалаӡом. Нас ашьапы иҩуеит, егьиуеит, иахыӡәӡәаауеит. Шәара иахьынӡаҳдыруа, абри Жәындәрыԥшь еиҿкаау абыргцәа рхеилак еиҳабыс шәыҟоуп. Хымԥада, еиуеиԥшым азҵаарақәа змоу ауааԥсыра шәыдҵалозар акәхап, аха еиҳараӡак ргәы иҵхо иарбан зҵаароу? Қыҭа дуӡӡа ауаҩԥсы игәы иҵхара маҷхом, аха егьыс, нас, рқыҭа зегьы ирҭаху, уажәы ақыҭа рыԥсҭазаашьои ауаажәлар иқәынхо. Уи фымцалашара ҳамоуп, ҳамҩақәа хар рымаӡам. Егьи абри аӡгьы иаҿуп, шәауа ҳәа ус агәыӷра ҳарҭеит, уигьы, нас, ус иҳауазар ҳәа. Иара, саҭамыз, иара аимак изыбжьалаз ауаа шәыдҵаалома? Абыргцәа рхеилак иҩны дтәаны, џьара еимакык, еиҿакык ҟалозар ҳәа дыԥшны дтәаны убри хәыҷык ииашаӡам. Аимак-еиҿак ҟамлар азын, ҳаблацәхьаӡа иҟами абыргцәа рхеилакқәа иреиҳабу, убарҭ ихынхо, изланхо, мызкала знык адамхаргьы, иааизибаган ажыцәқәа дуқәа иҟоу, уара ушԥаҟоу, уара ушԥаҟоу, амни дышԥаҟоу ҳәа еидҵалароуп. Ани иҟалаша аныҟалалак уцаны ҩыџьа еибаргәааны инцралт ҳәа, уи хәыҷык ибзиам. Убри ҟамлар азын анаиааира аҭахуп. Аха абра ҳа иҳамоуп абри абыргцәа рхеилак иалахәу, мызк ахь знык адамхаргьы, абра ҳаизоит. Џьара акыр, нас, акы ыҟазаргьы лымҳа ҭаскуамои, убри шәхала шәымч ақәхоума ҳәа абас ҳаизҵаауеит. Ус даарак угәы нзырхаша макьанагьы иаҳбом. Аха еилабжьара аҭахуп, иҟалаанӡа уашьҭалар иаҳа еиӷьуп. Аибашьра арыцҳареи агәырҩеи ахҵәареи ирыдҳәалоуп. Уцәа уҭадырӡыӡаауеит, хара удырхәыцуеит уи иадҳәалоу аҭоурыхтә хҭысқәа. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иалахәын 55 нызқьҩык ауааԥсыра, урҭ рахьынтә 17 нызқьҩык зыхнымҳәит. Аԥсны аҵеицәа гәымшәақәа ахаҵара аадырԥшуан аибашьра ианалага инаркны аиааира ҟалаанӡа. 162-ҩык аибашьра ицеит, абра ақыҭа иалҭны. Убарҭ аҟнытә ԥсадгьыл зхы ақәызҵаз усҟан иаҳзеиԥш ду, ҳҳәынҭқарра ду акәын, 87-ҩык ауаа рхы ақәырҵеит. Аибашьра ду аан 41-45-тәи ашықәсқәа рзы шәара шәҭаацәара аҟынтәи аӡәыр алахәузма? Са сҭаацәара рҿынтә саб иашьа аибашьра далаӡит. Саб иашьа даҽаӡәы, хҩык аишьцәа ыҟан, рыхҩыкгьы аибашьра иҟан. Ҵара ду иман, егьины дыҟан саб. Абра аибашьра иашьцәа рҩыџьагьы аибашьра ицеит, аӡәы дҭахеит, дзымааӡеит, аӡә дгьежьны дааит. Егьи сабгьы иахьеиԥш исгәалашәоит, 52 шықәса рзын, саргьы усҟан 3-ҟа, 4-ҟа шықәса сырҭан. Иахьӡыз ииурҭақәа иҽеидкыланы аибашьра саргьы сцоит ҳәа ддәықәлан, дрымышьҭит. Абра убысҟан Гәдоуҭа абри ақыҭанхамҩа еиҳабыс иҟаз Аиба Виссарион ҳәа дыҟан. Убри дцаны Аҟәа дыдрымхны дааганы димышьҭит ажәакала. Нас шәара ишәҳәеит, шәҭаацәара рҟынтәи хҩык аибашьра иахәон. Урҭ иабеибашьуаз? Иарбан ҭыԥқәа ихеибашьуаз? Сара саб иашьа аибашьра иҭахаз уи Польшоуп дахьҭахаз. Егьи амҩа абрахь, Украина амашәыр дақәшәан аибашьра ишыҟаз. Иара 1941-25-тәи ашықәсқәа реиԥш, 1993-13-тәи ашықәсқәа раангьы Жәындәрыԥшьаа гәымшәарыла нас аӷа иҿагылон. Шаҟаҩык алахәыдаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә аибашьра? 140-ҩык алахәын аибашьра. Иара ақыҭараҿы еиҿказма агәыԥ? Насгьы еиҿказҭгьы иахьӡызеи? Ара усҟан сара ақыҭаҿы иара хадара зызуз сакәын. Абас еиԥш иҟан, аибашьра иналага аҽны инаркны, значит, рызынтәык аҿар, аибашьра иаҵанакуаз рызынтәык еизганы абра аусҳәарҭаҿы иҟаҳҵаша, иаауша, ҳахьцаша, ҳахьааша рызынтәыкгьы апланқәа ҟаҵаны исыман. Шәымҵаакәа џьаргьы шәцар ҟалаӡом сҳәон. Иаха ицақәаз ыҟоуп, имҵааӡакәа, иаразнак, адырҩаҽныҵәҟьа ицақәаз абра Барцыц ҷкәынак дцеит, аӡәы заҵәык иакәын аҷкәын ирымаз, Приднестровиатәи, Молдавиатәи ареспублика аҿынтә ҩызак даан дыҟан. Рҩыџьагьы иаразнак имҳәаӡакәа рыҽӡаны аибашьра ицеит, ахымш раан еиԥш рҩыџьагьы иҭахеит. Ешыра, хахьтәи Ешыраҿы. Изхысҳәаауа, усҟан ара агәыԥқәа еидкыланы иҳаман, акомандирцәа хаз-хазы бригадаҵәҟьа ишаны иҟан. Аха нас ара Жәындәрыԥшь аибашьра ҟамлаӡеит. Егьи иахьаҭаху, ианаҭаху аамҭазын ус акы бжьажьны иҟаҳамҵеит. Абриаҟара ауаа ҳҭахуп анырҳәалак, иаразнак еиқәыршәаны иҳаманы ҳцон. Бжьҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡқәа рыхҵаны абас еиԥш иааит. Еиҳараӡак иахьеибашьуаз иарбан хырхарҭақәоу? Аиҳараӡакгьы Гагрантә иалагеит раԥхьа. Гагрантә иалагеит, Гагра нҭадырцәы ашьҭахь, нас ишиашаз арахь ицон Ешыра, Верхняя Ешыра, хахьтәи Ешыра, Ҵылбаатәи Ешыра, убысҟантәи аамҭазы ҳаҷкәынцәа иҭахаз аиҳараӡак хахьтәи Ешыра аан аибашьра, нас наҟ Аҟәаҟа инеисгьы уахь иҭахақәаз ирацәаны иҟоуп. Рызынтәык 31-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Виктор Гәымба Жәындәрыԥшь аџьабаа азибахьеит. Иара 32 шықәса ақыҭа хадас аус иуан. Уи аамҭа иалагӡаны ган рацәала аҿиаразы илиршаз маҷым. 20 шықәса инареиҳаны Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректорс даман иара. Иахьатәи аамҭазы Виктор иԥышәа имданы Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ 35 шықәса раахыс директорс аус иуеит Џьума Габуниа. Ҵыԥх уажәааны Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы ахәыҷқәа еибаргәырӷьо руадақәа ирыҩназҭгьы, иахьазы араҟа ҭынчроуп. Аҭыӡқәа иркыду аҩырақәеи аклассқәа реиҿкаашьеи рыла еилукаауеит араҟа аԥсҭазаара шеилашуаз. Ачымазарақәа COVID-19 иахҟьаны иахьа ахәыҷқәа аҩны иҟоуп, аха ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп аамҭа ашкол ахь ианцо. Бзиара шәымаз, Џьома Мухаз-иԥа. Бзиала шәаабааит. Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҭоурых еилаҳкаар ҳҭахуп. Жәындәрыԥшь раԥхьаӡа ашкол аргылан 1002 шықәсазы, убажә ақыҭа ахадара ахьыҟоу. Усҟан иаман х-класск рҟынӡа, убраҟа аҵара рҵон, нас уи ашьҭахь Аԥсны еицырдыруа иҟалаз ҳҵарауаа, ҳреволиуционерцәа дуқәа, иаҳҳәап, Иорданаа реиԥш иҟоу, Гәыгәбақәа реиԥш иҟоу, Лакәсҭан Григориа иеиԥш иҟоу, Камыгә Ахьиба иеиԥш иҟоу, нас уи ашкол даҽа ҭыԥк ахь ажәытә уажә иахьгылоу ииргеит, быжь-класск аҭан иҟарҵеит. Иван Владимир-иԥа Шамба ҳәа дыҟан, араион аҵара ҟәша акыр шықәса иԥынкыланы ихагылаз, убри ибзоурала Жәындыԥшьтәи абжьаратә школ аартын. Убри нахыс абас ианҭәыла иаауа ашколқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Ари ахыбра ижәбо 1990 шықәсазы иргылаз, асовет аамҭазы иргылаз ашколқәа иреиуоуп, хы-етажк ихагылоуп, ҩ-корпускны иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы иаҳҳәозар, шаҟаҩык аҵаҩцәа шәымоу ашкол аҟны? Иаҳҳәап, аибашьра иалагаанӡа 150-ҩык рҿынӡа иахьыҟаз, иахьа 42-ҩык ахәыҷқәа абри ашкол иҭоуп. Рцара, раара ҳарҵаҩцәа, арҵаҩцәа зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Аҳәынҭқарра иҳарҭаз ҳхатәы автобус ҳамоуп, ахәыҷқәагьы урҭ ргара-раагара зегьы иадҳәалоуп. Аха иҟалаз абраҟа иаартны аиаша ҳәатәуп, ҳашкол иавганы ақалақь ахь изго ахәыҷқәа, хыԥхьаӡарала 30-ҩык рҿынӡа иҟоуп. Уи Гәдоуҭа, уи Калдахәаратәи аинтернат, абас нас анацәа дара ус иҭахны абас еиԥш ианыҟарҵо ыҟоуп. Иара ашкол хеихагылак рыла ишьақәгылоуп, урҭ ахԥагьы шәхы иашәырхәоит? Мамоу, ара иахьа ҩ-еихагылак ҳхы иаҳархәоит. Избан акәзар, ауадақәа араҟа иҟоу, нас уи 107-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа зқәу, иара 165-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа зқәу ҳәа иԥхьаӡо ашколуп. Убри аҟнытә, нас иҭоу ас ҳанахәаԥшлакгьы, ахԥатәи аихагылара ҳхы иаҳархәаӡом. Актәи, аҩбатәи аихагылоуп еиҳараӡак ҳхы иаҳархәо. Ус аспорт уада ма акттә зал шәымоума? Аспорт, абри ҩ-корпуск иҟоу, аҩбатәи акорпус аҿы иамоуп иара аспортзал, иамоуп иара актовый зал. Аха абри иҟарҵеижьҭеи, абри ашкол аҩнуҵаҟа, абри аԥенџьырқәеи ашәқәеи ԥсахуп, уаҳа риракгьы зуаӡам, уи аҳәынҭқарра иаҳзыҟарҵаз ауп, егьи акорпус, ҳәара аҭахума, аремонт бзиаӡа зҭаху, ԥханык аныҟоу џьоукы мхәмаруазар аӡаны уа ихәмаруа, ус аҭагылазаашьа амаӡам. Шәаҳәа, иахьатәи аамҭазы абри ковид захьӡу чымазара иахҟьаны ашколқәа зегьы онлайн режим ахь ииасны иҟоуп. Шәара уи аганахьала шәеиқәшәома? Убри азыҳәа еиҳараӡак аиҵбыратә класс. Даара ирацәаӡаны, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ирасҳәоит, убраҟа аус зуа ҳарҵаҩцәа ирылшоз зегьы иаҿуп. Егьырҭ аклассқәагьы аҿуп, аха уи зегьы ирылымшаӡеит. Амала аиҵбыратә класс дара ахәыҷқәа аҭаҳцәагьы, дара арҵаҩцәагьы абри даара ибзиаӡаны ирылшоз зегьы мҩаԥыргоит, мчыбжьыкала аразнык иааиуеит, ртетрадқәа ранацәа иааргоит, дара арҵаҩцәа ҽнак ара еиқәшәоит, абас ирымхны егьи атетрадқәа рырҭо, ма дҵақәак раҳҭо, абас мацарала ҳаауеит. Алеитенант аиҳабы Мџьыҭ Ԥкьын ихьӡ зху ашкол аҿы ахәыҷқәа аган рацәала рырҿиаразы иҟаҵоу маҷым. Џьума Габуниа ишиҳәаз ала, ари ашкол аҿы аспорт азҿлымҳара арҭоит. Лассы-лассы ааигәа иҟоу ақыҭа школқәеи дареи ашьапылампыл азы аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Хыԥсҭаа ахәмаррақәа имҩаԥаагахьоу хынтә актәи аҭыԥ ргахьеит. Иҳанаҵахогьы ыҟоуп, ҳәара аҭахума, аха ари аибабара, аизааигәара абас еиԥш, уи аспорт шьапылампыл. Ашкол аҿы ихадароу проблемас иҟеи? Ихадароу апроблема иҟоу акызаҵәык, абри арҵаҩцәа ақалақь аҿынтә иаагора хәҩык рҿынӡа иҟоуп. Убри амашьына анымаа, ҳарҵаҩцәа зааӡом. Убри азыҳәан, нас, амашьына ҿыцӡа иҳамоуп, аҳәынҭқарра иҳарҭ, убри иоуп ипроблемоу. Акызаҵәык, ԥшьба-хәба шықәса аахижьҭеи дҳамаӡамызт, сынтәа дҳауҭ физик. Егьырҭ амаҭәарқәа зегьы ҳамоуп. Иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәаразы, ҳара шьҭа ҳамҩа ацаҳҵап нас. Абзиара шәымаз, бзиала еснагь шәаабалап. Лиудик Ахьиба абар шьҭа 43 шықәса ҵуеит ашьхымза ааӡара инапы алакуижьҭеи. Ицха ахаҭабзиара ахьыҳараку азыҳәан идҵаало ауааԥсыра рацәаҩуп. Лиудик Борис-иԥа, шәара 43 шықәса ҵуеит ашьхымза ааӡара шәнапы алакуижьҭеи. Шықәса сырҭалт. Уажә ақәа ашьҭахь ара ари аҭыԥ ахь ҳахьааиз иабанӡа иашоу? Ацҭәы ҟаҵара иалагахьеит, ара уажәы акы аахутыр, ани абжьы ицәырырго, рызынтәык иаргәанҵоит, рызынтәык иҭыԥԥоит, азыҳәа уажәы ақәа илеиуа, аӡынра ахыртра ҟалаӡом. Урҭ рлеишәа шԥаҟоу? Рыбызшәа еилышәкаауазар акәхап. Рлеишәа? Уи аурыс ишьха Аурыстәыла. Убраантәи ашьхеи абри ҳа ҳтәы ашьхақәеи еиԥшӡам. Леишәала ҳа ҳтәқәа иаҳа рлеишәа цәгьоуп, ари аурыс ишьхақәа реиҳа. Нас арҭ, ани аурыс ишьхақәа излеиԥшым, рхобот ала еиԥшӡам, арҭ иаҳа аус руеит, иаҳа аҵх рцәаны иааргоит, аҿиараҿы ани аурыс итәы шықәсыкала ҩынтә-хынтә инеиҿаҵо ԥшьхымзаҭрак. Ара арҭ аԥсуа ҳашьхақәа урҭ аиҿаҵара урмыцхраакәа егьыкәа даара ирҭахӡам, убри разница ӷәӷәаны ирымоуп. Иара абри ашьхымза ааӡара аус шәгәазырԥхеи, ишәзырбада? Ростовантәи сҩызак иабхәа атоварный поезд иақәҵаны 10 шьхымзаҭрак изааишьҭит Гәдоуҭа. Иара ахы издыруам, аҵыхәа издыруам, саб анкьа ақдыцәқәа иман ԥыҭк. Ицәԥсит, егьит, уа исҵаз егьи ҳәа исҳәо ҳәа егьсымаӡам. Еи, уара, шәсыцхраа, абас аума ҟалеит, иҳәеит, атоварный поезд дааит, иҳәеит, ашьхақәа ааргеит, иҳәеит, ирзызуагьы. Просто ҳицхрааразы ҳцан, машьына иақәҵаны, уажәы абра изасыркыз, ус иркын, абра аганқәа рҿы икылҵәан, асеткақәа рыман, нас имхәаҽразы ҳәа, инаҳган абра агәыла, Гәдоуҭа аӡәы иҿы иуҭраҿы саара иҳаргылт. Нас ажурналқәа ацын убра. Пчеловодство. Уара, арҭ ирзааҟәа ҳәа, ани пчеловодство ҳәа иацқәаз ҳрыԥхьа ҳлалаган, егьи, саара иургылар ҟалаӡом, џьара иқәыргылатәуп, егьи ҳәа, нас уа ианықәыз зегьы. Абас ҳламханагалан, 157 хымзарҭа рҟынӡа ҳнеит. Нас ари исымацара иулшом, аӡәы имацара, особенно ани аԥшрагьы. Аплемянникцәа алазгалан, рыгәшәымшә ҳәаны, 10-10 хымзарҭа ршәа ишәтәуп сҳәеит, 10-10 фляга ацха. Абри шәаланы иааип, ашьхақәа рзы иаашәхәа, ашәхәап, егьи шәҽалеилашәҳәап, егьи абри нас иалазгалоит ҳауп. Краҳнаҭон, 5 тоннк рҟынӡа ацха асқәсан иҳауан, иаҳҭиуан, апроблема ыҟаӡамызт. Абра иаауан, иргон оптом, заказ ҟаҵан, 10 флягак аӡәы заказ ҟаиҵон. Иахьатәи аамҭазы ацха шәзыҭ. Иахьатәи аамҭазы абанҭ игылоу иашьақәа сҳагылоу ижәго. Абра ақыҭа аҟынтә хәшәык-хәшәыкгьы ҳәа џьоук акы архәо, ари архәоит акәымзар. Иабоуго, иабазго? Ақыҭараҿы убри аус алоума шәхы зланыҟәышәго, ма? Мамоу. Ақыҭа аҟны сара асқәс дуӡӡа ҩ-флягак дансыҭиргьы сҭиит ауп, егьи неинаганы исыргылоит. Лыԥсшәа змоу акы аныҟоуҵо, угәазыҳәан иҟауҵоит. Арахь акгьы унамҭо, арахь анҵәаха имариаӡам ари. Шәцәажәоз иҳарҳәон, иҳәап, ргәалаҟазаара аныҟам арахь ишымаауа, избанзар, ашьхымза ирдыруеит, аиеи. Убас шәыхьуама шәара? Ашәара сара бзиа избон, агәынчалақәагьы сыман ирацәаны, егьин, ласбык иасырҵон ани ажьашәара. Исыман абрахь сҭыҵын, в общем, ажьак сшьит. Ани ажьа исшьыз, убра ашьа ани изларҵо ласбы иахьшьны, егьин, афҩы акратәы, иадырратәы иҟауҵароуп. Амни ихы ҟасҵоз зегьы абра ашьа, ажьа ашьа абра иахь сгәыдԥылеит. Алақәа сыманы сааин, инаҿаҳәаны санааи, амна абри илеиуеит, иҿыҵын ашьхақәа ықәтәан. Уажә сҽеиҭакуагьы сахьынӡаҿу, снеины илбаазгап сҳәан. Албаагара сылақәа илбаазгоит, ани, абарҭ лбаазгоит ҳәа абни. Снеин амардуан кыдыргылан, абас сынрылакьысит. Абри иҟроуп, абарҭ иааҭыппын исыкәшан сыркит. Абни, абри амжәаҟынтә амна, Шәдырыҩит, ажәакала. Амна сыҩналар азыҳәан, сахьцоз умбо, убасҟан 200-300 шьха исыцҳаит. Аҩны сыҩналан, сҽеилыхны, цәгьаԥшьышьла схы, уи зхысҳәаауа фҩы ҷыдоуп. Цәгьала ирҭахӡам. Нас абри алаԥш ҳәа иҟоу. Аи, убри агәра жәгома? Ииашаҵәҟьаны иҟоу? Агәра згоит, абра идына ҳанаҳӡыӡааҵәҟьоз, абра аҟаԥшь аматериал антеннақәа ҳшьны иҳаман. Аҽи, ахьшьи, ашьхеи реиԥш абри алаԥш изчычоу, сара 78 сықәса схыҵуан, убарҭ ахԥа алаԥш зчычоу еиԥш, шамахамзаргьы ыҟоуп ҳәа сыҟам. Лиутик шықәсык ахь знык ацха иԥшуеит. Уи зегь аҭира ахьилымшо аҟынтә иҷыдоу иазалху аҭыԥ аҿы иԥхьеикуеит. Абыржәы абра уа ҳаҟамзар, илахь Гәдоуҭагьы дара рдолиа, сыплемянникцәа рдолиа уахь иргеит, 15 флиага уа игылоуп. Абра игылоуп. Иаҳа ыҟамзар, 2 тоннки бжьык ацха. Иара ацха уи ахкы арбан ара ишәымоу? Абра исымоу сара аскәсан, уаанӡа хынтә иаҳԥшлон, ашьҭахь ҳгәанахьшәагьы аскәсан зны, август азы зны исԥшуеит, абри аԥхын дуӡӡа иааргаз рызынтәык еилаҵаны изыҟоу, зноуп ианаҳԥшуа, аԥхын дуӡӡа иааргаз зегьы август анҵәамҭазы. Иара ацха иашаҵәҟьаны ахкқәа рацәоуп, аха урҭ гьамала реидырраашьа шәылшома шәара? Ушьҭа реидырраара Исылшон, аха иааҭкааны, абри аҵх цқьоу ицқьами ҳәа рымҳәои? 42 шықәса ҵуан, аҵх, абни иҟарҵо аҵх, убригьы агьама збахьеит, абри изланырҭиуа, иаазхәо, изаахәо. Иаҳа афара, иаҳа уҿаҿы иааиуеит аҵх цқьаҵәҟьа аиҳа. Ани аҵх цқьа ануфо, ма ани, ма иҿашуп хәҷык, ма уҿхәҷык еиманакуа, гьамк амоуп. Аагьы иӡлаӡа, ихааӡа, илыхәлыбга ицеит. Шәара шәхаҭа ацха бзиа ижәбома, ацха шәфома, иҳәап, шьыжьнаҵы шәангыло, ачаи ацха адкыланы, ус? Ацха, абри ачаҳаржә ҟаҵаны, ахаҵәи ачаҳаржәи, ацхеи исфо, исфоз акәымзар, егьыс. Абриаҟара иазныҵаланы ианаҳԥшу, абри унапы ацха ианахьшьлакгьы, абас акы иаҟамҵо, егьыс абри исфандаз. Уи нас ацхагьы изаақәшәаз афарагьы ҟалаӡом, ихәшәуп рымҳәои? Ишхәшәу еиԥш, анышәгьы уанаҭаргьы ҟалоит, ииашамкәа иуфар. Аслан, иугәалашәома, Џьырхәа ҳаныҟаз аҽыбӷаҟазацәа ҳрыҿцәажәеит, дара аҽгьы уақәдыртәеит. Ааи, ус сара исгәалашәоит, аха бара иабагәалашәо? Уи зхысҳәааз, Жәындәрыԥшь ақыҭаҿгьы еиҿкааны иҟоуп аҽыбӷаҟазацәа ркоманда, дара есышықәса аҽырҩрақәа рхы рыладырхәеит. Аҽыбӷаҟазара амаӡақәа ҳзаадыртәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас, ус анакәха, ҳаарыдҵаалап, маҷк ирҳәогь ҳаҳап. Оҭар Грышьа-иԥа, бзиара шәымаз, шәара Жәындәрыԥшь шәҽыбӷаҟазаратә гәыԥ еиҿкаауижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? 2006 шықәса рзы абарҭ аҷкәынцәа абра аибашьра аамышьҭахь хәбаҟа шықәса ҵхьан. Аҷкәынцәа ҳаицәажәаны, аԥасатәи ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз абыржәы абри аамышьҭахь икамыжькәа имҩаԥаҳгап ҳҳәан, ҳааизан, аҷкәынцәа ҳлеидтәаланы абас иааӡбеит. 2006 шықәса индыркны абыржәраанӡа аҽқәа акониушниа ара ижәбо акәӡамкәа, аҩны иҭакны ҩба зааӡо, хԥа зааӡо абас аҷкәынцәа ҳҽеибаркны абас ашҭаҿ ҳкылсон, абыржәраанӡа абас ҳабзианы ҳаауан. Иара шәгәыԥ иахьӡи, насгьы шаҟаҩык рыла ишьақәгылеи? Ҳгәыԥ 10-ҩык рыла, аҽқәа ирықәтәоз 10-ҩык ҳаҟан, иара абыржәгьы 10-ҩык. Амолодежь, аҷкәынцәа ҳацуп, аҵара иаҿуп, макьана нас ашҭаҿ ус урцәымшәаратәы идырҵатәуп, дҳарҵаанӡа иҳазкылгаӡом. Иара ҷыдала аҽыбӷаҟазара агәыбылра шәзыркыда? Абарҭ Жәындәрыԥшь рызегьы иҽыжәланы ииасны сгәашә аԥхьа ицон. Агәашә аартны, шәымҩахыҵ арахь, аҩныҟа инаганы, какалк-какалк дыркны, Лыхнашҭа ахықә сықәтәоуп. Аӡы ҳнырны Лыхнашҭа абас ҳазцон, убарҭ рҿынтә аҽқәа интерес скит, сашьҭалт, аҽаазгеит, аҽқәак акәӡамызт, хҽык ҭакны инызбоӡаз. Иара раԥхьатәи аицлабра шәызлахәыз, абри аҽырҩра арбаныз, насгьы иарбан лыҵшәоу иаашәырԥшыз шәкоманда? 2006 шықәса рзы раԥхьа ҳанҭыҵ, Ҟәланырхәа ҳара ҳаиқәшәеит, акомандақәа еиҳа иӷәӷәаз акоманда ҳақәшәт, аха убас иԥшӡаны, пату еиқәҵаны ҳаицыхәмарт, ҳажәа акы акәны. Ну, аҩраҿы ихаҳгаз ауп, егьи аҵәы ҳахаиааиз ауп, ампыл усгьы иамуӡеит, хәыҷык кәадахеит, егьит, аха нас убас пату еиқәҵаны ҳаицыхәмарт, убас аграмотагьы ҳарҭт, иҟәымшәышәӡа еицхәмарыз абарҭ аҩ-командак аԥара ҳзыршеит. Аҽааӡарааны раԥхьаӡа акәны еиҳараӡак ауадаҩра зҵо иарбан? Аҽы, раԥхьа аҽы интерес умамзар, ааӡарагьы уҭаххаӡом. Аҽы интерес умазароуп. Аҽы иареи уареи шәеишьцылазароуп. Аҽыҩ сыман сара, ҩба исырҩуан, ааба исырҩуан, аӷәра хамҵаӡакәа аҽы сыцны, аҩыза сақәтәан, иара сыцны исҳәо ҟанаҵон абри ауаҩԥсы еиԥш абас. Аӡә дадгылар ус уамак иаҭахӡамызт, иаасзыршәар ҟалаӡомызт, сахьнеилак исыцын, убас аҽы уанашьцылалак, нас иуҳәо ҟанаҵоит, иара иаҭаху ашҟа уи ианагоит, рызегьы инааланы. Иаҳҭахуп абри акәадыр ақәҵашьа ҳшәырбар. Ишиашаны ишԥақәырҵо, раԥхьа иқәҵатәу, нас? Иҭышәхуазар, ишәсырбоит рызегьы, нас аҽы анахәҭахоуп, аӷәра хоуп. Егьыс аҽы абрыстәоуп аҽы зыркәадыруа, ҽыжәларҭала. Абрыстәы уҽыжәлоит, абрыстәы акәадыр ақәухуеит. Абас ашькылқәа наҟ-ааҟ абас акәадыр иаақәуҵоит, амгәархха. Ари аԥсуаа аҽҟазацәа иззымдыруа дааӡам, зегьы ирдыруеит. Абас ԥшьшьала иаамухуеит, ари ашԥархха ахьӡуп, аҽы ахы уҿанамкшаразы, ихуҭаху иаагыларазы ари иара иамоуп. Акәадыр ас иаақәухт. Абри раԥхьа иҟоу мшәышәу абӷа иамысразы аҽқәҵаршә. Уи аханы абри ахолка ахьыҟоу инықәуҵт. Егьи арԥшӡага ҳәа иҵегь иԥшӡоу змоу, иҵегь иԥшӡоу ақәиҵар ҟалоит. Абри аҽы мшәара азыҳәан ианақәуҵо, амгәархха арахь иааганы акәадыр иақәуҵоит, ашькыл ара иақәуп, ԥшьшьала иҩышьҭхны аҭыԥ инагоит. Нахәтәы уаиасуеит. Абри амгәарххақәа рҩбагьы абра икылухуеит илеиқәҵаны. Иԥшӡала иҽыжәлаша еиқәшәоуп. Абри аҽы, Сақаниа Лиосик, абри акәадыр, егьи абарҭ рызегь нақәҵаны, аҷкәын сыстәы бадаргьысит. Иара уамак дзымнеит, рыцҳа дуны иԥсахт. Убас хаҵа бзиан, убас дҳацхрааит убри ашықәсан. Ани аҷкәын иақәтәашьа, иара абри аҽы данааланы, абас ахьыҟаиҵаз азыҳәан, абри ашәашәы ишьны ҳқәыҟаҵаны, аҽы подаркас аҷкәын ииҭеит. Рустам, бзиара шәымаз. Шәара иахьынӡаҳдыруа, 15 шықәса ҵуеит аҽыбӷаҟазара аус шәнапала акуижьҭеи. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп иара аҽыбӷаҟазара, иара аҽы ааӡарагьы ишәгәазырԥхеи? Саныхәыҷыз инаркны рҽы сақәтәоуп, бзиа избоит. Зынӡа саныхәыҷыз инаркны сабду ҽыбӷаҟазаҩын, рҽқәа срықәдыртәон, нас саб рҽқәа ирыман есымша, ус, ус сыхәыҷыз аҽқәа срықәтәан, сыҩуан, сыҩуан. Нас ҳазҳаит, ҳҩасын хьанҭха, в общем, ахәмарра ҳалагеит. Иара еиуеиԥшым аиндаҭларақәа шәхала шәырхәхьоума? Ааи. Алҵшәақәас иаашәырԥшыр. Ну, аҵәеигәыҵра, ампыл асра, ачемпионатқәа рҽҳахәмархьеит, араион ачемпионат есышықәса ҳалаҳархәуеит, ҳцәырҵуеит актәи аҩбатәи аҭыԥқәа рышҟа ахәмарраҿы, абас афинал аҿы ҳцәырҵуеит, ҳаиқәшәоит. Аҳа. Иара еиуеиԥшым ақыҭақәа шәрыцыхәмаруеит, иашоуп, аха еиҳа зыцыхәмарра уадаҩу иарбан қыҭоу? Иӷәӷәаны, ибзианы рхы аадырԥшуеит Ҟәланырхәа аҷкәынцәа. Афинал аҿы, бара ҩышықәса, хышықәса раахижьҭеи дареи ҳареи ҳауп еиқәшәо. Ҳзыдгылоу аҽы, шәара ишәтәуп, хымԥада, иахьӡи насгьы шаҟа шықәса ахыҵуеит? Фышықәса ахыҵуеит, Рада ахьӡуп. Шәара шәымацара ишәыбжьама? Ааи, снапала исыбжьеит, ааи. Иара абжьара цәгьазма, мамзаргьы имариам? Мамоу. Шаҟа аамҭа шәадхалеи убри аус? Изыхәыҷу иануааӡо, аҽы еиҳа еснагь иманшәалоуп, ну, иԥсы ишьцылоуп, егьыҟанаҵаӡом. Ну, ус-ус ашьшьаҳәа, нас знык-ҩынтә уақәтәоуп, нас егьаанаҵаӡом, нас. Иара аҟазшьа шԥаҟоу? Ҟазшьала зегьы еиԥшӡам аҽқәа, аха ари азыҳәан ишәҳәозар, зынӡа алеишәа бзиоуп. Иҳәап, шәҩызцәа аӡәыр ақәшәыртәома шәҽы? Ааи, аҽы агәабзиара змоу, изылшо дақәтәоуп, дызақәумыртәуеит. Иара аҽы ааӡара аҟны ихадароу иарбан ԥҟарақәоу? Аҽы инаамҭоу акраҿоуҵароуп, инаамҭоу уақәтәароуп, иҭоугароуп, изахәҭоу атренировка ҟауҵароуп алацәа ҟалара азыҳәан. Ииума, ихәмарума, зегьы арежим рымазароуп. Азыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥыжәгома? Ааи. Есымша иҭугалароуп, мчыбжьык знык выходной уҭоит, аԥсы уршьоит, егьи абжьара есымша иҭыгалатәуп. Иҭумгар, иумырныҟәар, атренировка ҟоумҵар, в общем, алацәа маҷхоит. Қәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит шәаԥхьаҟатәи шәеиндаҭларақәа рҟны. Абзиара шәзыҟалап. Жәындәрыԥшьаа аҽыбӷаҟазацәа реиҳабацәа рԥышәа рымадауа есыҽны рҽазыҟарҵоит. Ухы аџьыка ықәумхкәа алҵшәа бзиа шумоуа еилыркаауеит. Ҳара ҳхы ҳархеит Ҭарас Даути Римма Аҩӡбеи рҭаацәарахьы. Дара абар шьҭа 60 шықәса инареиҳаны иҵуеит еицынхоижьҭеи. Ирҳәоит, ақыҭараҿы ахныҟәгара цәгьоуп ҳәа, аха хшыҩла унхозар, ухы ныҟәугаратәы иҟоуп. Ақыҭараҿы шәнапы злаку, шәхы зланыҟәышәго иара араса ааӡароума, мамзаргьы уаҳа иаашәырхәо акы ыҟоума? Араса абыржәы уҭагылан, уҭалан уԥхьаӡозар, 700 шьапы, 1000 аҟынӡа араса шьапы агәнаҳа иуцәан. Абри ишуҳәаз еиԥш, сара ҳаины ҳанхоз уи, иашоуп, са сыцхрааит, сеиҳабы дыҟан, дыԥсхьеит, дсыцхрааит, ҳаины ҳақәтәеит, алубыҵә ҳкыҭымызт. Ас, ну, аферма сацлеит, афермахь сыргеит, ана сҳәеит, ара сҳәеит, аусура саашьаӡомызт. Иара араса аӡбахә ҳҳәозар, сынтәанӡа аҽаҩра бзиахеит шәҳәеит, аха уи аҭира абанӡашәықәҿиеи, иҳәап, Аԥсны анҭыҵ ижәгартә еиԥш алшара шәоума? Нас адгьыл иаагоит, иаҳҭиуан, иҷыгәӡа, уамакгьы агәра аԥара аныхо акәымкәаны, иҳауаз иааганы инлысҭон, илҭаху аалгон, илҭаху аалхәон. Римма Аҩӡԥҳа 18 шықәса анылхыҵуаз Дауҭ иаарыҩнаҭа даанагеит. Аусура дахьацәымаашьоз иабзоураны лынхара лынҵыра еиҿылкааит, лхәыҷқәа ршьапы иқәлыргылеит. Ииашаҵәҟьаны, усҟан даара анхара цәгьан. Ачаи хухозаргьы уплан наӡар акәын. Уплан мнаӡар иууз зегь ԥхасҭахон. Раԥхьа аҭаҭын сықәырҵеит. Аҭаҭын цәгьала сацәаҳәшьон, аиаша басҳәап. Аус рацәан, иҟьшьын. Ачаи рымоуп, сара счаи хәҭаҟа. Нас изулак, исҳәалак аҭаҭын ҟасҵо ҳәа стәаны исрыԥхуа, нас уажәы исҳәар, аҷкәынцәа ҭоуп, сыԥхашьоит, аха нас ахәыҷы диит, раԥхьа уи ашьҭахьгьы аӡә диит. Нас ахәыҷқәагьы аҭаҭынгьы напыцқьала исҭаххан. Ҳалаҳ иԥхаруаат, срыцҳаршьазар акәхап, ачаи измаз зегьы ҩба-ҩба, хԥа-хԥа цәаҳәа сырҭеит. Ачаи аҭын акалаҭ анаазгалакгьы, уаха сыхәыҷқәа аныцәалак слатәаны исрыԥхуан. Ншоз збаӡомызт, аншалак шеит ушьҭа сыхәыҷқәа. Кыр ҿаҵатәуп, аџьма хьатәуп, ажә хьатәуп, урҭ зегьы срылагон, иаазгон. Ахәыҷқәа рныҟәгара ақыҭараҿы иабанӡаманшәало, уадаҩрас иҟои? Иманшәалаӡамызт, аха усҟан са саамҭа ахәыҷқәа маншәалан рааӡара. Иуеиҳабҵаауазар, ахш сауан, ахырҵәы, ақашь, машь сара исыман. Ирнаалон. Уажәы агара игар рыҵаӡом ахәыҷқәа. Уи аԥара агоит. Апитан иаҳа ажә хшырфар ҟалаӡом рҳәеит. Уи аԥара агоит. Уажәы ас иҟазар сара ахәыҷқәа сзааӡаӡомызт, мама. Ҟазшьала иара шәабанӡеиԥшу, шәабанӡеинаало, мамзаргьы, сыздырам, еимакырақәа ҳәа акрышәымоу, шәызлеиԥшым? Аимак, хаҵа ишьҭабжь еимыргар аҩны зыԥшӡахаӡом. Хаҵа главный аҩны иара иоуп. Аха аԥҳәыс аҩны зырԥшӡауа, Изырлашогьы аԥҳәыс лоуп. Аԥҳәыс, ҭаца бааԥс дааугар, уҩны ари уажәтәи алампа рымҳәози, ари асветгьы цәоуп, алампа ақәҵа. Аҭаца бзиа дуднагалар, ари сааҟьарҟьаруан, аха ус иҿагыланы сара дунеихаан сан саб диацәҳауа зымбацызт азы, нас акгьы лычҳароуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Абри иаҳаҳәаз баҳау? Анцәа ишиҳәара ҳаҟоуп. Ҳахәыҷқәа, ҳара, агәыла, азла зегь пату иқәаҳҵо аџьџьаҳәа ҳаҟоуп. Уашәа ирыдыӡамануп, уақәа ирыдыӡамануп. Ашәуараҿын Гагра иҭахеит. Хьымца Хынԥба аԥсуа музыкатә рҳәагақәа ргәыбылра икит Дәрыԥшь ақыҭа, Сақаниаа ргәараҭаҿ иахьизҳауаз. Аԥхьарца иахылҵуа абжьы ауаҩ ихьаа ахҽра шалшо лабҿаба ианиба ашьҭахь, амузыкатә рҳәагақәа ихы рзишьҭит. Аԥхында Алгьери ихьӡын, аҽы дканажьын, Плеамтон инаркны аҟазацәа зегьы ижәеит, Герзмаа Џьгәаҭ дааит, уара, Џьгәаҭ, аԥхьарца жьаумгеи ҳәа иҳәеит. Ижәишәа ҟьашьны, да дҟәаҟәан, доуп, аҭаҳмада диоуп, даргьы ҿиҭит, уцаны, иҳәеит, аԥхьарцак, иҳәеит. Ԥхьарцак ааигеит, уи аурагьы дуун, иара қәацәҳәаҳараӡа нас ала ихаҿы ахы рымшьози. Иааиган ажыжы ҳәа рҳәо далаган, иара ани аҭаҳмада дҿаҳәан дықәтәоуп. Аа, иҳәан, ашәа ациҳәо далагеит. Аиеи, нас, ари дабзиахт иара аҭаҳмада, данбзиаха, абни ирҳәоит, сҳәеит, узыҟаҵо ҳәа сиаӡбан. Иара инапы бзиан. Далаган иҟаиҵеит. Иҟаиҵеит, аӷьба ааиҵакәа, ахьыжьба ԥшӡазар иара. Иахьа уажәраанӡа сгәы иалоуп. Ааит, ари ашкол дҭоуп ара. Дыбжьанахоит рҳәан. Анцәа-ҳәшьаԥҳацәа. Ихырган шәеидын. Саагәаан Жәандрыԥшьҟа сааит. Жәандрыԥшь сааин лаҳа бзиак ҳааигәара игылан. Аихаашьҭхын, ашьапы саашьа, ашьапы хцәымкасыжьын, амни ишааиҭо зымбози, алаҳа иалхны, ԥхьарца ҟасҵеит. Ҵәаҳәшьа ду ацәҳара даҿуп. Уны еилагамара, алаҳа ԥшӡаӡа игылан ахәыцәа, иалаԥхьа алаҳа мгылар ҳәа ԥшәуцәа. Ԥхьарца ҟаҵоит, ухы ԥхьарца, ԥхьарца ҟаҵаны, акаҿасҵан, нас аҽхәыцрагьы уиоуп. Ҽаҭынагьы ҿеҩ-ҿеҩ ҳәа снадтәалан, иацырҳәоз ҳәа усҟангьы аамҭа, аха иара убри ала салагеит. Ауардын ҳаман, ауардын ахәда сықәтәан аҳәара саҿын. Исхыҵуа усҟан исхыҵуаз, 13 шықәса схыҵуан. Абри раԥхьаӡа асценахь шәанцәырҵ, ишәгәалашәома шәцәаныррақәа, насгьы иарбан мелодиоу иашәырҳәаз? Раԥхьаӡа аԥхьарцәа рҳәацәа ҳәа, Гәдоуҭа асахьаркыратә хәышҭаараҿы ҳаизыргеит. Уи Очамчыратәума, Кәтолтәума, нахьхьи ҳакәымкәаны зегь ҳаизыргеит. Ҭаҳмадацәақәак ҩыџьа еидтәалан ихырҳәо саҳауеит, Нихынтәба даарушь, Нихынтәба даара переместо игәаҭарҳәахуа дара. Усҟан рызегьы иадырҳәоз Аиба иашәа, Аиба иашәа ҳабашьаҿын. Ара ишәыдҵаало аҿар ыҟоума, исҵандаз ҳәа, нас агәаҳәара? Иалаган, аха сеилымкааит, иамуӡеит. Уи даара акыр, абра ахьышьаҭара срыкәхшоуп, ҳдарақәа сызмырзша роуп. Саида Џьниԥҳа, Гәынԥҳа Есма. Шәеицыԥхьан саргьы уа, абра шәҳадтәалаз рҳәеит. Иашоу, иашаму, аншьоума, ашәоума, акы анҳашәҳәалап ибра. Арепетициаҿы ансыԥхьа саннеилакгьы, сгәы раҳаҭны, сгәы раҵәо саауеит. Иара иахьатәи аамҭазы абри асценаҿы шәықәгылоума, исаҳахьеит, ирацәаҩуп абри шәықәгыларақәа ирзыԥшу. Нас ааԥхьара шәырҭома? Ааи, уи, ааԥхьара Аҟәа инықәгыло Нури, еснагь дҳаԥхьоит. Дашьҭоуп. Абарҭ еидкыланы афольклор хоу, џьара акры-акры аума ҳәа дԥхашьҭамхындаз ҳәа. Хьымца Хьынтба иаирҳәо ашәақәа даара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, иҵегь амелодиа аирҳәандаз ҳәа ҳгәы ҟалеит, аха ақыҭа аиҳабы даҳзыԥшын аҟынтә, аиҳабы ирыԥшра иашахом ҳәа иԥхьаӡаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Бзиала шәаабеит, иаҳзааиз, саажәықәшоуп шьҭа, бзиара шәымазаап. Иахьатәи аамҭазы Жәындәрыԥшь ақыҭазы, ақыҭаҟны еиҭаҳҵааз маҷӡам, аха уеизгьы ҳазхьымӡаз рацәоуп. Убри азыҳәан сшәазҵаар сҭахын, ауаа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы аҳаблақәа шаҟа ыҟоу иахьатәи аамҭазы? Иахьа Жәындәрыԥшь ақыҭа хә-ҳаблакны иҟоуп. Ашәырхәа, Баалархәа, Лаҳаҽхәа, Аџьырхәа, Акәасқьымҵа хә-бригадакны иҟоуп. Хәҩык адепутатцәа алхны иҳамоуп бригада цыԥхьаӡа. Сымацара ақыҭа мҩаԥгара ҳаус иҟаӡам. Ҳаидгыланы аус еицаҳауеит. Ақыҭараҿы аҿар рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ рнапы злаки, насгьы ақыҭараҿы аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоума? Сара астатистика шәҭахызар, ишәасҳәоит, аҭӡақәа заҟаҩ аус рымуада, изуада, ишԥаҟоу ҳәа сыхҵааз, 80% иахьа ҳара ҳқыҭа аус руоуп. Ус иара ақыҭаҿы иҳәап, анаплакқәа шәымоу иҳәап, ашәыр ааӡара, мамзаргьы ауҭраҭых ааӡара иазку. Ҳара нас уажә ҳқыҭа Жәындәрыԥшь уи аҩыза иҟаӡам, аха ҳара агәкаҳара ҳамаӡам, ҳхы ҳацхраауеит, ари ақыҭа хәыҷык аҳәынҭқар дамыцхраар, ицәгьазар ҟалап. Ҳабацәа рхаан сара исгәалашәоит. Даҽакала иҟан. Ҭаҭын аныҟаҳҵоз ашаша ҳарҭон, са сахаануп. Аҵәыбӷ ҳарҭон, ани ҳарҭон, аказармақәа ҟаҵаны иҟарҵон. Иара ақыҭантәи ауааԥсыра ҳахьрыҿцәажәоз иҳарҳәеит абри аӡы апроблема шыҟоу ақыҭараҿы. 17-тәи ашықәс са саннеиз, убасҟан ҳалагеит убри аӡы аҭҵаа. Нас 18-тәи ҟалеит, 19-тәи ҟалеит. Иахьатәи амш аҽны иҳарҭеит адокумент, атруба, Дәрыԥшь инаркны Мгәыӡырхәынӡа актәи аетап ҟаҵаны иҟоуп. Аҩбатәи аетап уажәшьҭа иаанхаз, аҳаблақәа хәба ҳәа ишәасымҳәеи, рышҟа ицараны иҟоуп. Убри 20-тәи ашықәсазы иҟалоит ҳәа агәаанагара ҳаман, аха 21-тәи ашҟа иисзар, убасҟан иҟалоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ну, ҳазегьы ҳгәы иалоуп, аӡахәара иаҿуп ауаа. Аӡахәара иаҿуп, аиаша ҳҳәап. Мызкала хынтә-ԥшьынтә аӡы ааганы еиҭарҭәоит, 5-6 нызқь ахҭнырҵоит. Сгәы иаанагоит ари азҵаара иаарласны иӡбахап ҳәа, нас аӡы анаҩс иара амҩақәа рҭагылазаашьа зеиԥшреи? Ус иҟоуп, ҳахьынхо ҳҭагылазаашьа абра ҳамҩақәа бзиоуп, шәареи ҳареи хәыҷык ҳаицныҟәеит, ижәбазар акәхап. Уи аҩыза аҭагылазаашьа мҩак ҳамамкәа аус иҟаӡам. Иҭабуп идуӡӡан, ҳара ҳгәы иаанагоит абри Жәындәрыԥшь иахьатәи аамҭазы иҟоу апроблемақәа ҳаԥхьаҟа иӡбаны иҟалоит ҳәа, насгьы ҳара шәара шәахь аҳәара ҳамоуп, ҳара ҳдырраҭараҟны убри аҩыза атрадициа ҳамоуп, естафетаҵас ақыҭа ахада, егьи ҳдырраҭараҟны ибарц ииҭаху ақыҭа атәы иҳәоит, убри азыҳәан ҳара ҳшәазҵаар ҳҭахуп, иарбан қыҭоу егьи ҳдырраҭараҟны ишәбарц ишәҭаху? Ҽыбӷаҟазарала Очамчыра араион ирацәаӡаны ҳныҟәахьеит. Тамшь ақыҭа, Кәтол ақыҭа, Џьгьарда ақыҭоума, Хабалагьы аҩызцәа бзиақәа сымоуп сара, аха раԥхьаӡа ҳара Жәындәрыԥшь ақыҭа ҽыбӷаҟазарала ҳанеидгыла, усҟан ус иҟан, ҽылагьы ҳкәадан агьин, раԥхьаӡа Тамшь ақыҭа Рома Занҭариа сааикәыхшоуп, аҽподаркас иҳаиҭеит. Нас дааҳган ҳаргьы абџьар подаркас иаҳҭеит, аҽы анҳаиҭа, сааикәыхшоуп, Рома идыруа, ус иҟалозар саашәыкәыхшоуп. Ҽаанбзиала инеиаат, игәырӷьаҵәа Анцәа иҟаиҵаат, рқыҭа ныҳәазаат, абзиара рымазаат, агәабзиара рымазаат. Дана, аиаша басҳәап, Жәындәрыԥшь ақыҭа асҟак исгәаԥхоит ҳәа сыҟамызт, мышкы иалагӡаны иҭаҳҵааз маҷӡам. Аԥсуа қыҭақәа рдунеи унацаланы иузаартуам, иргәыҵаҵәаху даараӡа ирацәоуп. Ҽнак иалагӡаны ҳзыхьӡаз маҷзаргьы, сгәы иаанагоит иаарласны ари ақыҭахь ҳаиҭахынҳәуеит ҳәа. Сбықәшаҳаҭуп. Иахьа ҳара ҳҭыхра дууп, аус ҳуан Гәдоуҭа араион Жәындәрыԥшь ақыҭаҿы. Шәахәаԥшла ҳдырраҭара «Иҟалап», анаҩстәи ҳҭыжьымҭа шәара шәқыҭа иазкызар ауеит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!